Ndia mano sana, nje no mheshimiwa, mama kaunti wa Nyamira, okoro kucherusha mumanyi. Na ende mono bamanyite buna ntogoro. Nere brand name yane kiara mama itengo tori ende mono karo na rigiri ngochikurie ebinto nkobaretera ikana enda na bekari erisori kali. Naringo nyara kubogoria ebinto naretera abantu bana ba Nyamira. Semambi ya rero nontaete goteba Nyasaye itu nomuya turindire omwaka omogima koru twagachagete tukabeka amasabo tugatebia Nyasaye aturinde erinde omwaka muna twayochagete oere buya. Na bono iga rero turase eng'encho ogomotogia Nyasaye ase amanene atokoreire ase omwaka omogima. Nimaete na inwe abanto bane wananchi ande ase asemore moisa koreflect back na mokorora ng'a narari Nyasaye abakonyire naende nimaete mwaete eri challenge chinyinge abange baito twasiririe abairi baito twasiririe abaibori twasiririe abana baito lakini rende omaete chinguru chiria beyond mwanya banto chiro nabo togochiancherana ase igo rituko ria rero na inche tiga nsange amo nainu gwakera Nyasaye mbuya mono ase eng'encho twaikire naende chingaki ekero abanto baito bago celebrate bakoigwa buya ng'a ngo celebrate bare festival season yachakire gochakera bono mpaka tariki eyemo igo eye togochakera neye Christmas ere bwango bono amatuko abere korwa bono igo ntaete goteba ng'a natakire gosabera abananchi ba Kenya ande ase esimore Christmas ekiya Christmas kiomorembe Christmas abanto bakoigwana na gosanga keria egeke babwate na abamwabo abanto abange mbegenete ng'a rituko eri nari Yeso aiboretwe naende momaete Yeso noyo bwa omorembe na abanto ekero bagokwana igoro ya Yeso nigo bagokwana abanto bari babwate amasikani amanene gochia ase abande na abanto bamosigete Nyasaye omaete mbari gokora amabe ase abande ntomaete ng'a chingaki chia Christmas nari abanto abange bagocha bande barware abamenyete isiko abande batamaeti ebinyoro biaito buya muna naki bigendererete twabariganire mocha ase ebinyoro buya abanto baito ba ebinyoro nabatoereru nabo igo ntobwate abana baito bange barure chisukuru ao abande chiuniversity abande barenge gokora amatemo class 8 abande form 4 bonsi pi bakorire amatemo bairanireka bono twensi chingaki echi nachi tokoratimokia obongo nonye intwe abachumbe bari twakonya tore isiko ntwachete recess igo togotebia Nyasaye mbuya mono na intwe tonyore ribaga ake ekiagera obongo bwaito maete mbori machine na bware kobe machine nero ngoikere ya break so goika tonyore break ya amatuko abere atato rire naende toirana tochigokora egasi yaito ekiagera Nyasaye gatebete ng'a from your sweat you shall eat so toirana tochigokora emeremo rinde toyake prepare ase amang'ana ande igo nabasabeire Christmas ekiya ekero mogoshare na abande keria egeke mobwate moinyore ng'a nigo togosherekea ase eng'encho ya okoiborwa kwa Yeso abande ekero togosherekea nigo tokoenda ekanisa twaenda gosaba abande ekero togosherekea nigo nabo morabe isiko mune familia nabo morachama mune community ayio yonsi no gosherekea lakini nare kobaimisa rende tiga tosherekea ase okoenda ase ogosasima ase chikanisa chiaito rituko ririkire abamo bagende mosasime bari bakoirana bachake koragera muna koreng'ana bebangire igo na inche nasangire amo naino nabasabeire amaya Nyasaye bwa obuya bwonsi abarende naende ekero togendererete ayio nimanyete abande mbaro abasari bono iga nari baroche ng'a abana bachirenge ebing'werere abana muna bono abana baito abanyaroka abana nkoturumiwa bare sana. Nataka kuomba wazazi wakati huu mlinde watoto wenu vyema kwa sababu abana bale below 18 na abana bale vulnerable they are not able to decide by themselves so abaibuli ni mokuba decide renda abana batebie se babwenete gutara baike batebie ki babwenete gokora ekiagera bono iga ntutigarete chigwiki ibere tochikoigore school na rieta nyarekane ng'a nyuma ye chigwiki ibere abana bakoende school motienyo ya mebere onyora abana baito chinyaruka naende ba drop out of school ase eng'encho mosimo oyo batigetu bakaba free bagachikumerana n'abasani babo gose ondo tarenga omosani abande omaete mbare bagokora nonya rape igo ntaete gobatebia abaibori take care of your children na abana nainu kabese ino takonya gutara para aga abwe homeless rio tabwati kere nyagwatomwa genda naende irana
onye more community ikaransanse somania semania mang'ana bayara abakonye erinde nari morakine muna abana abaya lakini ntaete gosaba iga abana bane chinyaruka abang'ina bane ande osiesi more abana nabo ekonyarekana seita oboreme mboro lakini rende abana bao nonya omwaka omogima ege gwagakorire konda gweta iki obwate nonya egekete ebia abana ba understand nane nimaete ng'a mwana onde bwensi oyo bwanchire nabaibori so bane bakende nkeiyo igagwanja kobera oikiagera bunsobo igo ekobwatekana ng'aki omoibori naye kwabekera abana bao omosinki obo omuya koruka mosemia abana ekiagera twaikire tokorigeria ebigori ebia abana abange bagosirigwa ase eng'encho okogenda koumerana na peer groups abanto bande oranyora onde oponyokire korusobo otabwati ebirengereri ebiya kwanyora basiririe abande onyore muna abana bamura baiki batebi ng'a bono nari tokonyu buya ase eng'encho ya Christmas eke nari tokonyu kwanyora abande bakonyu bakabakwa so goika morende abana mobatebia bakore ebinto ase ekerengo nonya na abaibori baito barimo mwanchete rende egento eki kero ki na ekiaino komwabeire abana onde taiyo kobakania aya kanywa mono otagete lakini kanywa ekerengo naende manya naki which type of amaru okonywa kiara amaru amange bono iga are ase akoniwa ebinyoro goetana aria amabe gosaria obongo lakini yare koba buya motige konywa nimaete mwanchete oria bwanchete na bande mbaro batari konywa lakini yare koba buya monyatige ekiagera nonya epipiri egoteba ng'a amarwa niga are gakomokia omonto lakini kogwatisaitiri konywa kanywa make naende oinyore nane obwate abana bagocha gochia esukuru January it's only 2 weeks ago away chiwiki ibere on third abana ngoigora bari chisukuru so komokoragera mumanya naki mwagore endagera eng'ana naende mumanya ng'a nki gegakare mambia ekiara nabo orashereke otiringe chibesa chiaroche koira omwana esukuru igo okoragera koroku na ogwaka kawaida enda neye endagera na endagera neye enda teko endagera ndomanyete teko tari rituko rime erache gogotebia ng'a twaisanekire igo rende ekerengo kire egento kegende na ekerengo erinde moprepare abana baito buya nimaete amatemo nacha asoke bwango iga abana baito babe prepared bagende chisukuru ekiagera chisemi nachi chiragere nonya na bari ense kabisa omwana amachani aete buya agende okoenda iga na chisemi gocha konya chiaonchoire family yao muna omoibori igo kamoranche morende chibesa na abana nabaganeirie amaya kamore isiko iga abwo mwerende buya naende moirane gochia esukuru more abagima baiseke mose kogenda mobwate amarito na abana bamura morwa mobwate amarwaire mokagera ng'a omonto ore omobe rahisi iga akarete koba rahisi ase kera omonto akonyora okoreteire oborwaire igo nare gokwana muna mama county mbao obosemi naende mbasabere amaya Merry Christmas and a prosperous New Year. Nyasaye otabarende mbuya mono sana.